Тӗп хулара ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Мускав районӗнче, сӑмахран, хальхи вӑхӑтра 11 адреспа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗнче ӑшӑ тытӑмне улӑштараҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫ еплерех пынипе паллашас тесе вырӑнти администрацире, управляющи компанире, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республикӑри фондра ӗҫлекенсемпе пӗрле журналистсем те ҫула тухрӗҫ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Константин Иванов, Павлов Мичман, Горький, Эльгер урамӗсенчи хӑш-пӗр ҫурта тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Кӑҫалхи программӑна лекнисенче ятарлӑ фонда укҫа куҫарасси вӑтамран 86 90 процентпа танлашать. Сивӗ тата ӑшӑ, шыв тытӑмне, канализаци, электричество, ҫурт тӑррине улӑштараҫҫӗ кунта. Иванов урамӗнчи 78-мӗш ҫурта, сӑмахран, 63-мӗш ҫулта тунӑ. Унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫам пек ҫиелти мӗнле ятлӑ-ха ул ҫав ремонта тунӑ подъездсенче. Сӑрланӑ, штукатуркӑсем. Так ним темен ят туман уже миҫе ҫул. Утӑ уйӑхӗнче пуҫланӑ юсав тепӗр икерне тӑсӑлмалла. Мӗнпур ӗҫӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 2 миллион та 900 пин тенкӗ. Чӑрмавсем ҫук. Путвалта ҫеҫ кӑшт йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх, хваттер хуҫисем юсав шӑв-шавсӑр пулманнине ӑнланса йышӑннӑ, килне кӗртменни те пулман. Сӑмах май, строительсемпе хваттер хуҫисем пӗр чӗлхе тупайманнипе пӗлтӗр Граждан урамӗнчи пӗр ҫуртра юсава 10 кун кая юлса туса пӗтернӗ. Хӗрӳ ӗҫ пыракан тепӗр пӳрт те ҫак урамрах вырнаҫнӑ. 98-мӗш ҫуртра 24 хваттер. Кунти ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчех вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула халӗ те шӑв-шав лӑпланман кунта. Ҫурт путвалӗнче ӑшӑ тытӑмне улӑштарасси малалла пырать. Штаб пӗтнӗ кунта он весь пӗтӗм металл сама туса пӗтернӗ он. Ӑшши кунта пулман та вӗсен. Вот халь ӑшӑ туса парасшӑн вӗсене. Разводка тапӑр, нижний разводка, батарейсем ҫакапӑр. Кунта сеня тапӑрсене веҫ пурин те. Подрядчик тепӗр эрнерен ӗҫе вӗҫлеме шантарать, анчах та палӑртнинчен кая юлнишӗн пени тӳлеме тивӗ. Ҫавӑнпа та бригадӑсене кӑшт васкатсан аван пулмаллине аса илтерчӗ Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров. Ҫавӑн пекех темле кая юлсан та ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрччен ӗлкӗрмеллине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.